nna nawku lama kaw e shang lawm nga ai, tsawra hkungga ai, Ajan Gam Win, Ajan Diram, Ajan Miran, Ajan Hkawcha, Ajan Shi Kunau, Ajan Atau Hpa ni hpe e, ndai lama kaw shang lawm ya na matu hkungga la na rai saw shaga ai law. This time is prayer of commission. Ajan Diram, okay, we will lead us. So, may I request Ajan Gam Win, Ajan Diram, Ajan Miran, Ajan Hkawcha, Ajan Shi Kunau, Ajan Atau Hpa to join us in this prayer. ครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ ขอที่ประชุมนะครับ พี่น้องที่รักนะครับ คริสต์ ขออธิษฐานเผื่อนะครับ 16 ท่านที่รับการอบรม เพื่อจะเป็นผู้รับใช้ที่เกิดผลนะครับ I want to invite all the congregation to pray for 16 God's servants who went through the training and who's going to serve the church. ยามนี้นะครับ ขออาจารย์ทุกท่านก็วางมืออธิษฐานเผื่อนะครับ ทีละคนเลย เพื่อเขาจะรับพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับ I want everybody to pray together at the end, and I will pray นะครับ จะยกเสียงขึ้นอธิษฐานด้วยกันนะครับ พี่น้องก็ช่วยอธิษฐานด้วยกันตามภาษากะชินก็ดี หรือภาษาตามของคุณก็ได้นะครับ เราจะยกเสียงขึ้นอธิษฐานด้วยกันนะครับ Our Father in heaven, we rejoice that you use ordinary people like us. This afternoon, October 25th, 2015, at WCC Church, we rejoice that we are able to commission 16 your servant by your name, by your power. Just like Jesus commissioned 12 disciples to go make disciples of all nations, may you bless each one of them to take the word of God, the truth, to teach not only church members in Kachin State, but also to the people who are living in darkness in Myanmar, that your kingdom will come through 16 of your servants. Protect them from the evil. Fill them with the Holy Spirit. Give them the power coming from the Holy Spirit that you demonstrate your kingdom through 16 of your servants this afternoon. Lord, we ask you give them a wisdom. We ask you give them a strength. We ask you give them a word to speak, that you may equip your congregation, your saints, for the kingdom of God. We pray that each one of them will faithfully serve the church, faithfully teach correct doctrine, equipping each member to be your servant. Pray that through Kachin churches in Kachin State, in Chiang Mai, in Thailand, many people from different tribes, different language will come to know Christ. May you bless them that Kachin church to be a missionary church, sending out people to go out to the market, to Myanmar, and to share the gospel with the Buddhists, for Shan and other people. Thank you, Lord. We bless them in your name. We thank you for their faithfulness last 3, 4 months, patiently learning heavy material from 8 o'clock in the evening, 5 hours, 8 hours and 9 hours a day. We thank you for their patience and their discipline. May you bless them as they go. We send them with your peace. พระบิดา ข้าพเจ้าทั้งหลายที่จากไปวันนี้ เหมือนพระเยซูทรงส่งสาวก 12 คนให้ออกไปสร้างสาวกทั่วโลก ข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยกับพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าทั้งหลายมอบ 12 16 ท่านที่รับการอบรม ETCP เป็นพระเจ้าของพระเจ้า ที่จะออกจากที่นี่ บางคนจะกลับบ้านที่กะชิน ขออวยพระพร การไปนั้นจะเกิดผล หลายคนรับคำประเสริฐของเรา คริสตจักรรับการเสริมสร้างเป็นทหารของพระคริสต์ ออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่พี่น้องกะชินเท่านั้น แต่ประกาศกับพี่น้องคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าในประเทศพม่า อวยพระพร การไปนั้น พระบิดาเกิดผลมากมาย ขอเป็นการฟื้นฟูที่มาจากพระเจ้าให้แก่ทุกท่าน โดยเฉพาะชีวิตแต่ละคนจะเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไปที่ไหนก็ได้ ท่านสามารถสอนพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ศาสนศาสตร์ถูกต้อง เพื่อคนหลายคนที่อยู่ในความมืดสามารถทราบพระคำความจริง ขออวยพระพร พระบิดา ประเทศพม่า เพื่อนบ้านก็ดี ชาวต่างๆ จะรับพระพรผ่านชีวิตของท่านที่รับการอบรมไปแล้ว เราดีใจมากที่พระเจ้ายังใช้คนธรรมดาธรรมดาเหมือนสาวกในพระคัมภีร์เหมือนเรา ขอเจ้าอวยพระพรทุกคนจะก้าวหน้าต่อไป ขยายแผ่นดินของพระเจ้า เพื่อจะถวายพระเกียรติของพระเจ้า ขอพระเจ้าขอปกป้องทุกท่าน รักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ ไม่ได้ไปทางขวาหรือทางซ้าย แต่ตามพระวจนะของพระเจ้า จะมีทีมผู้นำรับใช้ด้วยกันมากขึ้นมากขึ้น และคริสตจักรกะชินจะเป็นคริสตจักรที่พัฒนาโลก สามารถส่งมิชชันนารีไปประเทศพม่าก็ดี มาประเทศไทยก็ดี ขอพระเจ้าใช้พี่น้องกะชินเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ขยายแผ่นดินของพระเจ้า ของพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายชื่นใจกับ 16 ท่านที่รับการอบรม อดทนนาน 3 เดือน 4 เดือน เรียนทุกๆ วัน เหนื่อยมาก แต่ขอพระองค์การอบรมนั้นเสริมสร้าง 16 นั้นเป็นผู้ที่สามารถสอนพระคำของพระเจ้าได้ ขอพระองค์มอบทั้ง 16 คนไว้กับพระเจ้า อวยพร WCC เช่นเดียวกัน คริสตจักรที่สร้างสาวก สร้างผู้นำให้ออกไปเป็นผู้ที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเช่นเดียวกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน Hkau lama shara hkawm la sai, ETCP jawng ma ni a sen hkum hte Karai Kasang hpe shakawn ai re. Mungkan hpe sumsai ni man madu, hpung di wa ai masha lan, masha lan, na yu ai madu hte sha wa hpe na jaw shada, asak hkrung lam hkawm ai ni hpe n-gun jaw. Mungkan ting mu hkra Hkristu a magam hta man ni sumsai anhte. Nang nan dai ni na ninghtoi dai ra, ninghtoi dai, alu sumsing mungdan lam de wa ai ra sai. Na a ninghtoi rau leng wa, tengman lam nang hpe tun bai, nang hkawm sa wa ai lam ting yang ni sumsai. Sumsai ni man madun, sumsai ni man madun, hkawm lam hta kasha ni hpe rum mu, yubak lam hta ni hpe sha bai, Mungkan ting mu hkra Hkristu a magam hta man ni sumsai anhte. Na a sumsai ni man mu lu ya, mu lu ya, yubak lawng hkawm ai ni hpe ga, ni hpe ga, sumsing nang yaw ai nsen, sorry salutation e, madan gun mung gaw mahkra sa wa ning re. Sumsai ni man madun, sumsai ni man madun, hkawm lam hta kasha ni hpe rum mu, hkawm lam hkawm ai ni hpe sha bai, madu a dawng de sa bai, ni karen ni hpe woi la, woi la, Ru sa hkrum ni hpe sha bai, sha bai, na sa hkrum lam gaw, mungkan ting mu hkra Hkristu a magam hta man ni sumsai. Ya ndai ten hta e, anhte nawku hpung kaw nna, anhte tsawra hkungga ai, ETCP, Kau lama shagrau hkawm la sai, nawku ni hpe e, tsawra myit shagrau masat nampan shakawn hpe e, ten ten hta jaw na ten re ai. Dai re majaw, chyeju hte e, anhte ETCP, Kau lama shagrau hkawm la sai ni, kalang mi bai tinang a shara kaw sha rai sa ya ri. Dai nampan shakawn hpe shalai ya na matu, tsawra hkungga ai, Yehova na masha hpung gaw, kau lu ga ai gam gun ni hte e, Madu wa Yesu ni hpe e, hkum seng lu e. Ya ndai ten hta e, tsawra hkungga ai Reverend Namawng Tu kaw na, gara shadaw hte e, chyeju dum ga sai shalai na, Ngai shawng nnan e, yu hkrawng hkap ai majaw, hku nau hpe chyawm lam lam ni tsun yu hku re. Ngai chyeju dum hte shakram ngu nna hpa baw shaw da hku re. Aw ya ngai namawng ma chyum ngut, hpunang hpungda kaw chyu masut, n-gup namsup n rawng, hpaji kamung n chye shadawng, ga shagawp tsun na, n-gup gaw hka hka, tsawm dat shani n rawng ai wa, htum rim wa mung n hkum sahka. Du sa Karai a atak kasa, nu wa hpang masha yawng hkra hpe, sindai law dum hte hkalup, manga yung lat hte hkap hpung la ai gaw. Ya kakum jan shang wa kawa, htenpa tsawm a Chin Mai muk dum kaba, Wunpawng Hkristan nawku hpung, Htingnu kata, numsha ni jawm hte nna, Karai Wenyi jahkraw ya, BDCB jawng kaw na, 2015 August shata kaw 5, shata 3 jawng ma ni du sa, Bulkan hkungga nbung ai kaw na, mungga sa chyu ga. Karai jaw ai tsaw myit majing, Karai mungga hte ngang shadim, Wenyi sak hkrung lam woi sharin, hpaji hparap woi shing ya ai, Wunpawng Hkristan nawku hpung nan rai. Chin Mai muk dum, san sai ai dum, mungga nhtoi wusut rung, mungkan hta lak lai ai nawku hpung, n bung ai amyu ni hte rau run, sharin achyin bungli hta rau gun, kachyen ling hta lam n nga, numsha ni hpe singdum la. Galu kaba lam hpe ningshawng da, hpang lam de mada, hpang hkrat na ni hpe dun la. Ningmu kaja jat jaw ya, tengman mungga hte woi sa, anhte mung hkam la, ara chyeju kaba. Karai chyeju htang jaw u ga, nu wa hkrung up shara, WCC a n-gaw nna, nawku hpung a masha, yawng hkra hpe chyeju dum nga ai gaw, ya shata 3 hpring sai, nu wa ni jahkum ya ai, mungga laknak kumhpa gun na, wenyi sasana majan rat na, kru sa wa na shata ai gaw, aw, n ja tim hka bra ra, myit kraw kata hkam sha, rau nga na n mai, hkade gaw wa ra sai. N ja mi kyu hten a bya, yawng hte shakram kau da, Singyaw myi man kayin, kanu mungdan hte n-gun di hte gumdin mat wa na shata ai ngu, nye a ga shagawp gumdin, nye a nsen de shatsin mi ai gaw, chyeju kaba sai. Dai ten hta e, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung a, nawku hpung mung du rai nga ai, salang kau sa naw seng kaw na, chyeju dum ga, tsun ai hte e, shana ra ai hte e, shana ra ai hte e. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, du sa ai, ban mai de na du sa ai, ban mai nawku hpung masha ni, Emanuela nawku hpung kaw na du sa ai, numsha ni hte, sara Tahpa, sara Htiram, hte yawng bai hkum tsup lu ai majaw, lu ai sa hkum lawm ya majaw, nachying wa chyeju dum ai hku re. August kaw 5 ya kaw na, dai ni du hkra e, shalai hte, shata 3 lu nga ai, magam gumrai 15, anhte Sara Dau Hkawng Dara 26, nang gaw anhte shata 3 rau lu nga saga ai, chyum mungga ni hpe jawm sharin la lu ai, KBC ginwang 11 kaw na, magam gum ni rai nga ma ai. Shata 3 lu nga la ai chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte hku wa mung tsun nga sai, anhte a yaw shada lam nga ai i, dai hpe, nawku hpung de du wa shaloi, report tang ai ten ai i, asan nna, wa tsun yang rit, wa tsun dan yang rit nna, bai kahtap hten yu ai. Kaga nawku hpung ni, ndai Hkristan re n re ai sasana galaw ai lam nga ai, anhte nawku hpung ni gaw, maigan de lu yu ai, chyum hpung jan na, hkawhkam n lu taw ai, dai zawn dai sara ni hpe, maigan de lu yu na matu, chyum hpung jan mung bai lu na matu, dai zawn dai sasana lam hpe galaw nga ai, galaw nga ai, dai PCC re ngu hpe asan sha dum taw hku na i, wa tsun san dan ya na hpe mung, nang ga sawng ai law. Shadang sum laman ting hta, chyeju dum yu lam rai law ai, ngai n tsun du mat ai, nga yang mung rai, gaw yang rit, shawng nnan e anhte, n-gup shara rai nga ai, Reverend Naw Nawng Mai, Chyum Jawng hpe, lit hkam i, Chyum Jawng up nna, subject hku hpe i, aging sharin ya ai, anhte hpung wa hpe, chyeju dum ai hku re, shi nan, ngoi awn shi nan n shaja yang, lu byin nan n rai nga ga ai, dai majaw, anhte hpung wa hpe, nachying wa chyeju dum ai lam, tsun lu nngai. Bai na sharin lu nga ai, ban mai, nawku hpung a hpung sara, Reverend Si Tu Nau hpe mung chyeju dum ai hku re, subject langai mi sharin lu nngai. Bai na nawku hpung sha ni, bat ni, sha daw let i ban mai gaw, sara ni hpe woi lakawn ya ai majaw, chyeju dum ai, hpung sha ni hpe mung nawk tsun ya marit. Bai na ajan deacon, anhte ndai dang sum hpung chyawm byin na matu subject la ai gaw, shi kaw na la ai nga ai, dai majaw subject ndai du na matu shi kaw na, kalum dum ya ai. Dai nga ai, dai mungdan kaw na ndai CCI ngu ai, Karai ga mung, Karai ga lit hkam rai nga ai. Hkawk hkun yang ning, jan hkying hkun hti rung a hkying ni, lagaw jat dem ai, sa nang si kat hkun saw, lagaw jat san ai ajan, ai lai hkun naw, samlap hku saw, sawng ri hta, hkawk hkun n nga hkra. Sara, sharin sara lahkawng na mung, subject lahkawng na sharin sara mung, shi tam gun dan na, dai wa saga ai. Dai gaw lawt ai sara Chyum Bai ni, rena sara Ni Ra ni, sara Ajan Up ni, lawt ai hku re. Dai ni hpe nachying wa chyeju dum sai, rena sharin hkrung ai, sara Gam Win, Nkau, Kau Shi Pawk, sara Num Ji Mai, ni hpe mung chyeju dum ai, ga gale hkrung ai, dai jawng mang mung tai ga gale hkrung ai, sara Dau Hkawng, chyeju dum ai, bai na ra mara hta, rum lawm ai, anhte sara Num Ban Seng Ja, chyeju dum ga, chyeju dum ga ai, bai na lusha ni hte i, hpa tsun shara n nga hkra, shadu lawm ai, shadu mareng ya ai hte mung sara jan hpang hkawn hpang hte, ji awng, bai na i, ndai ni hpu htu ai kaw na hkawt karum ai, hkrat ai num, rai nme rum ai i, mawdaw rum ai salang hpa li, ra mara rum ai, sadang tu ring, hkawm sa, shinggan de hkawm ai de hkan e, mawdaw hkawt rum ai, salang Sumlut Tang Gun, salang Gun San Htoi, yawng hpe chyeju dum ai, ngu tsun yu ai. Bai na, textbook a matu, alu jaw ya ai, uba, Sumlut Gun Maw, Gun Sha ni hpe mung, chyeju dum ai. Dai gaw, anhte hpaji ai maha htai hkawm sa ai hku lam hta, alu jaw bang sang lawm ai, du jan wa gaw jan nan, hte, wunawng lam wa hte, hpung dam sha ni hpe mung, chyeju dum ai hku re. Dai na ma ni. Jahtum hku na i, manga yan hpe mung kau da kau da rai na i, DTC ya hpe mung galaw hkawm ai, salang gaw san, maseng hpe mung i, chyeju dum ai, nga i. Rai na, bai langai mi tsun dan yu gaw, anhte October, August da hkawm nga i, rai n du ai kaw na, anhte hkyen lajang ai ten kaw na, jai lang mat wa ai, sara ni na i, wu ni, wu ni ai, nba, ndai panyep ni, wu ni ai kaw na, anhte jai lang mat wa ai, dai ni du hkra, dai yang, tawt da hte, tawt da hte, tsi mi lam a i shai, dai shai nang mai tsun ai, anhte, ndai gaw jai lang wa ai, alu hpraw yawng 78, 5 lakh chyu jaw nga ai ni 78 ngu ni, daram hka na hku re, ndai 70 jai lang yu dat da kaw na, daram jai sai hku re, ngu hpe tsun na mi hku re. Sara ni marai 15 hpe, nang gaw ginra mung ai majaw i, tawngban lu ai lam nga ai hku re, sara ni nan du wa ai ten hta, shani ya shangun ang ai re, orientation galaw shani kaw na yin, lungjin mu ga, na yin, tara shat da ai nga, myen ga n shaga ga, shinggan mi yang rau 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 sa ai ga, na bat shagu, wa yang hpun mu, hpung sha yin dan lu ai, kam ai gun kam ai gun gawn chye ai ye, dai gun tsun da ai, na, yup lam ye, dai gaw yup yawng, lata na n nga ai rai nga, dai gaw na, buga hta kai, pyaw ai hpe nga na sai, rai tim nang gaw, sara ni shi na lam n nga sai, anhte ra rawng lam lawm na re. Dai lam hpe n rai lam ri nna, tawngban yu ai. Bai na, ngai bina loi, loi mi mau mau na hkam sha lam nga ai re. Anhte na mawdaw langai mi na hkam mawdaw ngai, ntsa gaw, se body lawm ai mawdaw, dai gaw marai 18 jawn ai si nga ai, hkum du na marai 2 lam nga ai, ndai sara ni ya na matu daw ni ai, yu dat yang, dai mawdaw langai gaw shang na zawn n re ai. Rai timung, mawdaw kaw na marai 2 n nga ai majaw, yawng n sut ai, katan gaw n sut ai, sara ni marai 15 hte sara ma ban sen ja nga ai, ni makaw ngai na, ni mung lawm ai, Israel extension sa shi ni, mawdaw ni, lani, apyet wa, apyet ai hku rai sai, gara hku yin chye tsun ma sai, hkrit hkrit sai mu ni, dai zawn woi shachyat hkawm ai shi ni mung, gai law sai ni. Dai majaw, ma nu zawn hte rai saga ai wa hte, dai zawn rai na rawng lam hta mung, mara rawt da yang rit, pyaw ai hku she rai na yang rit nna, tawngban yu ai. Jahtum lu na hte dat majaw lam, ahkyak kaba e hte dat majaw lam nga ai hku re. Anhte WCC hte Chiang Mai kaw nga ai Wunpawng sha ni, Ban Mai mare kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni, gaw, Htai mungga de nga wa na Jinghpaw ni rai saga ai. Lawm lawm, ya nang ga nga wa na rai saga ai. Dai re majaw, anhte nawku, Myen mung kata de na, buga kata de na, anhte Wunpawng Jinghpaw sha ni hte, ayan na matut mahkai lu nga na matu, sara ni hpe hpa hten mayu ai. Anhte maigan ga na ni hpe, ayan na matut mahkai, hpring shawn ai lam, galaw marit, karum hpyi wa ai lam nga yang mung, ndai ni karum hpyi wa sai ngu gaw, ahkyak na rai sa na re ngu nna, ahkyak la yang marit, hpung masha ni hpe da, komiti shapawng hkan e rai timung i, Chiang Mai ni, Ban Mai ni, karum hpyi wa sai, ahkyak la yang marit, tsun rum marit, nnan da lam hte hte yu ai, ga shadawn ya hte le, ginra gawgap wa ten hta, hpaw dai gai hku rawng re ai, yawng chyawm shagu ga, she, karum la nna i, woi mi sharawt nga marit, Ban Mai ni mung, mawdaw ra ai nga, na ai hku re ai, Lauban ni, alu jaw na sha, tam mu jaw zawn ni, Lauban ni hpe, Htai mung de na Jinghpaw ni, mawdaw ra ai hku nga ai nga i, wa tsun dan yang marit. Dai zawn e, hpring shawn ai lamang ni hpe mung, jawm galaw ga nna, ga saw mi hku re. Ndai lam hpe anhte a kasha kashu ban hte ban, matut mahkai hpring shawn nga ga nna hte shana mayu ai. Sara ni chye da sai hte maren, ndai nkau anhte Jinghpaw mare rai wa na, Ban Mai gaw Jinghpaw mare nga kau sai. Dai re majaw, malap ga nna ndai lam hpe ja ja wa, hte shana dat mayu hku re. Dai na yan nang i, akyu hpyi mi dum ya nga marit, nna nga saw mayu ai. Jahtum daw hku na gaw, dai ni, dai na de dai nu hpung lamang ngut ai hpang e, anhte lusha shajin da ga ai. Lusha hpe i, hkrum hkrum hkrat hkrat, jawm sha re na she, hkawt de n lu shakram na re majaw i, dai na de atsawm hte shakram da ai na, wa ga nna, ga saw mayu hku re. Dai na lusha gaw, salang hpaw, nawhkam nta ni hku na, daw jaw ai re, chyeju kaba sai. Na lam kaw rai nga ai, sara ni, akyu hpyi hpawng lamang ngut ai hte, sha de n sha shi yang, sara na lamang matut nga ai hku re, hkam lam kau ai, ndai hpawng ngut ai hte i, sara na lamang matut nga ai. Sara ni na lamang ngu gaw, dai ni, sai, democracy ni hpe chyeju dum nga sai, madun ai lamang rai nga ai. Dai hku dai hpang she, anhte ni shana lusha chyawm hkam la na, tinang ra ai wa ga. Anhte Mahkawn hti hkum 178 hpe chyawm shakawn ga. Mahkawn hti hkum 178 hpe shakawn ngut ai hpang, anhte hpung up sara Reverend Naw Naw Mai kaw na shaman ga tsun na re, dai ngut ai hpang a myit hta masum shakawn na, dai ni na anhte a shata masum Jinghpung jat jawm yu poi lamang hpe hpung sa da na re. Dai a myit hta masum shakawn ngut ai hpang, anhte garai n dum mat shi yang, anhte piano dum nga na re, ning yang de woi awn nga ai ni hte, jawng ma ni pru mat wa ai hpang she, anhte nang gaw sa du du lawm nga ai, tsawra hkungga ni wa masum bai, anang du wa ya ri, nang gaw chyinghka lam gaw anhte hkap hkap nga ai. Anhte hpe hpyen hpung kaba zawn, woi awn nga ai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra nhtawm hkawm shawa myit. Chyoi pra ai Wenyi a jahkrum tsup ya ai chyeju gaw, shata masum tup ndai kaw rau hkawm de nna, Karai mungga jawm hkaja sai, Karai Kasang a asak magam gun marai 15 ntsa e mung, dai ni rau sha hpang de nga anhte langai hkrai a asak hkrung lam hte, Karai shangun ai magam yingang shagu hta, Karai kaw na dai hkum tsup ai chyeju htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga ga law. Amen. Okay. Ajahn Kim, I will take many, okay? Yes, got it. Ai naw kayap yu ai. Sara, sharin sara ni shapraw kau sa. Okay. Okay. Kai ta mai. Kai ta mai. Sama ni kachin ni kachap da. Okay, rasa, rasa, shang sa. Langai, lahkawng, masum.